Yelwa, it's not about just coming to church. Hey, so uyashumayela, sengihamba ngiyobeka i-offering. Uyibekela ini? Tell me the light bulb moment that has come and then show me the transformation. Amen, saints. Ngilayele lokuthi kuphi la kukhanya ilambu khona. Sengifuna ke kudla lesithelo saleli lambu lelikhanyile. Praise be to God. Hallelujah. So uthi Hosea 4 verse 6, uthi bantu bami baya bhujiswa ngenxa yekweswelwa lwati, the part A of it. Amen. Praise be to God. Now uchubeka uthi ngenxa yekuthi nalile kutake mina intothola lwati, nginalile ukuthi nibe bapristi. Uthi ngaze ngala nebantfu benu yenkulunkulu wami. Kwabani ukuthi kwaliwe nemntfwanami? Bekulunge ukuthi kwaliwe mina, hayi nemntfwanami, ngoba kunganzisela lusizi nebuhlungu lokho. Amen. So what am I saying, children of God? I'm saying you cannot rise above what you know. Amen. You cannot, angeke impilo yakho iphile ngetulu kwanaku lokwatiko. In other words, kufuneka kube khona lele ngikwatiko. I'm provoking you this morning ukuthi kufuneka ufune lokwati. It's going to be sweet. Tshela makholwane akho ukuthi kusataba lekker. Sataba mnandzi, mzalwane. Yes. So ngithi ke, you cannot rise above what you know. Praise be to God. Uthi you cannot rise above what you know. Ngako ngumsebenzi wakho ukutihlupha kuthi wati lokungcono. Okay, point number 2. There is action to be taken by you. Amen, bazalwane. Inguwe lokufuna ukusukume. Ngeke kwenteke ungakasukumi. Ungabe uyatha, so you have to stand up. You have to say, yathi kuthini Nkosi? Angeke, angeke. Baze bathi abanye yathi akurightanga. Yathi angeke. Akurightanga, serious, it's just not right. It cannot be. Ngicela nje Nkosi ungishintshele address yami. Let me have a different story to tell. Praise be to God. Hallelujah. And so God promises us that we will get whatever we're asking for. Ngakho ke bazalwane, ngithi asiyekeleni lokuba passive. Niyabona sisesontweni singakanani? Ngebuningi bethu uNkulunkulu sihlelele impumelelo sonke etinhlangothini letihlukile sonke. Impumelelo is not for a chosen few, it's for every child of God. Jesu wafa wakhetha kuphuya, lisho njalo iBhayibheli angithi, Second Corinthians chapter 9 verse 8. Amen. Kuze wena utoceba chapter 8 verse 9, sorry, Second Corinthians chapter 8 verse 9, wakhetha kuphuya so that you may be rich. Amen. But kufuneka lengqondo ifune iyati lento ukuthi yathi kuthini, angikho kulento ingadiyengi futhi. Amen. So lo nyaka 2025, I'm saying angeke kube ngumnyaka lofana nako in your life, in Jesus' name. Ngiyala bazalwane, ngime nawe, ngithi angeke mane ngidzinga labanengane, mina ngihamba nalabathi nje nginengane. Ngeke, ngeke, sebahlekisile, sekwanele. Enyalo yini wena loyilungisela abantu bakho? Number 1, ungabaniki lo mqondo lonawo, tabo banika lifa lelibi, ngoba utabakhulisa ubathunzisa ukuthi ikuphilwa ngesikwelede. Akusiyi impilo sikwelede, bazalwane. Ngi poor financial literacy. Sikwelede sihle ngigcine niyakhumbula ngikhuluma nganaba laba semaphoyiseni nakubo correctional, ngiyakubona lokuthi angena nje sebatomfumba ngesikwelede. Already impilo yakhe seyi messed up. Mane lo lendlu lemnyama yehlukile kulendlu lemhlophe. Asengito nichazela kuthileni lendlu lemhlophe. Hayi, bonke nabo kusetshenziswa lesikwelede to get better debt. Thina sisebenzisa lesikwelede kutifaka sitibophele tandla netinyawo. Ngihleli kusofa, ngiyamkweleda. Ngihleli ku-TV, ngiyamkweleda. Naleli gedlela lami ekhishini ngiyalikweleda, nale microwave ngiyayikweleda, nalombhedze ngize ngiphutha kabi nje, nalombhedze ngiyawukweleda. Amen, bazalwane. Sethathe sicoshwa tintfo, ukweleta, ukweleta nalombhedze lombala. Niyakubona lokho? Lo lomunye utawuthatha lesikwelede lo watiko ukuthi isikwelede sani, athi ngalesikwelede lesi ngingasithatha asengiyothola umhlaba, ngitawusibhadala masinyane, bese ngibeka imali ngifaka kunati scheme. Praise be to God. Nati sinani kodwa nabo saving scheme lama cooperatives. Inqumbi yethu bazalwane, ngingakhuluma ngayo mhlambe next week. Sithi ngakuphuma kuleti inhlangano because atisebenteli. Niyakubona lokho? Akukusebenteli wena lokwenhlangano ngoba ude i-financial discipline. Wena uhlala uboleka kule nguwe lo fele balobakhela le interest. Mane kuthi ngalo December unhlanhlathe uqisha uhlanye wena. Ngoba sekufuneka ufuna ufune sowufuna so sowufuna kuyobhadala imali yabani ye stokvel. Niyakubona lokho bazalwane. Eh le principle ithi funa ngabe siseva 10% utawuseva ni wena ungenalutho. Ngicela kuchubeka nayo ikhwaya seyikhuphukile bazalwane. Kepha lendzaba nati imnandzi kwani lena? Eh imnandzi bazalwane, thatha kimi ngithi te 2025 siya ngomnyaka wesethembiso, ngomnyaka we-transformation. Impilo yakho ngeke ifanane. Ngicela ungikholwe. I know what I'm doing. I know what I've discussed with my God. Ngimvile uNkulunkulu, angavame kuva eceleni. Ngimuvile asho athi bantfu bakhe they will possess. Bantfu bakhe batawucala bashintshe tingcondo tabo. Bantfu bakhe batawuthatha batatikhandza benta into lebetingendeki yini ngomnyaka wema superior results. Praise be to God. Ngicela ngicela nje usengishito bazansi, ngicela singabasoli batali. Niyakubona salo ke nyalo sicale thine nyalo sishintshe le history. Angithi angidala abatali, uyabona sebafa. Ngicela futhi ningasifuhledeli ngaleti ndzaba tebatali kani uyatibona ukuthi it's just le story tonke de poverty ekhuluma lokukhuluma ngekuqeba noma ngekuqabanga lokungcono. Uyeva ukuthi siye sithanda ukuthi hey make ke nasathi ngeke nje udle uqedze konke ngoba phela kutaba nje. Uyabo uve lokuthi nikhuluma ngenhlupheko, thina ngeke sikudle lokhu, sitakudla nje nini, sitakudla noma sikudle ngakhisimusi. Angibeke inyama bazalwane, uba ungakhutshela abantwana ukuthi inyama idliwa ngakhisimusi. Niyakubona ukuthi inhloko ngipoverty. Asiyekeleni ke lapho bazalwane. Praise be to God. It is never too late. Thank you, praise team. It is never too late. You can start today. Amen. You can paint a picture wale mpilo loyifunako. Ufuna uhlale phasi, ungabi sesicukwini, ube wedvwana ngemvilo umfundisiso. Amen. Uhlale wedvwana upende lesithombe. Utathi usasipenda, sathana akutshela sengeke wena ukukhone lokho, wena awunalutho, wena awakahlakaniphi, wena kude lokho wakwenda kwaphumelela kude inkinga. Qhubeka ubhale lesithombe. Amen. Bhala lesithombe ngoba uNkulunkulu uthi, "Commit your plans to the Lord and your thoughts shall be established." Amen. Udabese na wena la ngithi lapha eboxini nifake ama prayer points incumbi yenu. Ngifuna sikhulumise lokho bazalwane ngoba incumbi yethu sifake tifiso tagogo fakuthi mina sengifuna sikhulumise le action kenya lokufuna uyende wena kuze nakufika lo mnyaka, umnyaka sowukhashane, kuze ngaFebruary, ngaMarch, ngaApril ube soluthika nje ubuthika awufaki bese ugubuthisa nje inhloko yabinza. Praise be to God. Hallelujah. So ngicela kuhlala phansi bazalwane. Ngithi siyadzinga ukuthi siyifune impilo yekuphumelela. Second Kings chapter 7 verse 3 to 20 ikhuluma ngalama four lepers athi abenebulephelo are outside of the city njengalabanye bethu la. We are outside of where everything is happening. We are outside of where kunempumelelo. Uyatibona ukuthi uyathi ngingaphandle, abantu ngiyababukela nje kubahambela kahle, mina ungathi ngisibukeli. Uthi kepha outside of the city babutana bathi, "Why sit here until we die?" Ngulombuzo lenguqelako kuwe. Tibute kuthi, "Why am I sitting here until I die?" Babe sisebentani? They desired, they determined and they decided. And what happened? God did the miraculous. Inkosi nibusise bazalwane. Father, we thank you in Jesus' mighty and precious name. Father God, busisa abantu bakho Nkosi ngomnyaka lona lofuna kubendela timangaliso Nkosi la mkhathini wethu Nkosi. Sisatawumangala, sitawushaya tandla sisibuka kuthi Nkosi yendeni, sitawushaya sandla sithi le lo mndeni lo lebe sathi sikude lutho khona. Sitawumangala kuthi lo make lona lobe angakhoni ngisho ukubhadala abantu abakhe esikolweni, simangale Nkosi sowakhile, sowunelikhaya babe, sowunemhlaba, sowunaloku naloku utakwenda wena in this year. But Lord, you will change the way we think, my God, and we are going to think and we are going to plan and we are going to save and we are going to commit our plans unto you, my God. Siyavuma Nkosi, sithi yenda Nkosi lokuhle ngetimpilo tethu. Sesidziniwe uNkulunkulu ukubukela abantu sibashayele tandla. Let it be now our turn, my God, kuthi Nkosi nathi usho ukuthi bukelani, ngenani lapha, nathi tindlela nangemathuba sivule emehlo ke Nkosi, kwendele buhle beligama lakho in Jesus' mighty and precious name. Amen and amen. Hallelujah, saints. Hallelujah, hallelujah. Ngiyacela mzalwane ukuthi nje utshele lo ngakavami ukuthi aku empowerment. Ngicela nje umchwebe, umchwebe nje akede ngede kwakulungela kuthi asale ngemuva, ngoba wasala utawuyicela kuwe le mali. Sifuna ukukhuphuka sonke, bazalwane. Wasala nje utabo boyicela kuwe. So ngicela si-attendeni, bazalwane, sitawukhombisana, sifundzisane. Basashaya laba, ngitanifundisa, bazalwane. Asenibambe kancane, bazalwane, asenibambe. Ngitanifundisa, bazalwane, amen. Loku niyakhumbula ukuthi sakhuluma ngekuthi kunema-level lang-5. Ngitawufundzisa ukuthi nangabe uku-financial crisis, lapho khona konke kwakho nje kwahlala kungahlangani, uphuma njani. Ngakufundisa ukuthi nangabe uku-financial instability, uyasebenza, uyahola, but it's not enough, so uphila ngekuboleka, uphila utawenda njani. Ngakufundisa ukuthi ngabe unemsebenzi lomuhle, uze utiyenge ukuthi unanayi lifestyle naye, kani iyakuyenga le lifestyle, utakwenda njani. Ngitakulayela ukuthi there is a place called there. Le ndzawo lelapha ngile ndzawo ye-financial freedom, ngile ndzawo ye-financial independence. That is your address in Jesus' name, amen.